kepada Abi di Lhok Nibong, tolong Abi beri penjelasan yang menyangkut dengan nikah syarifah dengan ajam biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah, amma ba'du. Yang mulia Abu di Blanjrun dan juga yang mulia Abu Abon di Kota Fajar, Walid di Bakungan, Abu di Serambi Makkah, dan juga Abu Haramin dari Meulaboh, dan yang teristimewa sekali kepada Ayah di Cot Trueng dan Walid dari Samalanga. Sebenarnya persoalan yang akan disampaikan oleh Abu, lé Walid, nyan hana pat taubak lé. Sebab rata-rata kitab watée talom penjelasan yang geusyaratkan termasuk syarat beukafaah. Sedangkan syarifah dengan kon syarifah, dengan kon, yaitu dengan selain daripada Arab, Arab lagée nyan hana kafaah, lagée nyang ka disampaikan lé Abu. Sehingga dengan demikian, dalam ibarat kitab cit geupeugah, bila terjadi pernikahan dengan hana mukafaah, nyan nikah nyan fasah. Tapi na geutinjau kembali, kiranya lé ureuëng inong geumeukawen dengan kon, dengan hana ridha, geupeukawen cit secara ngon hana kafaah, hana ridha daripada si inong, la yan'aqid, han teurakad nikah nyan. Lagée nyang sampaikan lé Abu Blanjrun. Sehingga mengingat perkembangan yang perkembangan, meunyoe memang ka ridha si Syarifah dengan kon Syarifah, dengan kon Said, nyoe silakan laju, hana masalah. Nah, jadi dalam hal tersebut, lôn tuan rasa hana peureulée tapanyang sabab atra nyoe ka final, apa yang disampaikan lé Walid, sehingga mandum-mandum ibarat kitab watée takalon tetap han teurakad bila hana ridha daripada si Syarifah nyan. Teuma meunyoe sekira jih ka ridha, silakan lagée nyang peugah lé Walid bunoe untuk, ya, berumah tangga. Tuan rasa, secara singkat mantong, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.